Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Takki sidi camuy badak elle ani nani kedinan kaccah tuttubuku ina gasseni fiiruku ciddi ziyaara neki sinne taafaya. Dagi mascasa kena elle tabennu. Doolat abba Ismaacil Cumar Geele Cali Sabiix mandar fan kistiheni. Inayta mandaraka amakku buurari kenni tawaya ciddi salate elle iyekkah yani matas akih ayru. Gallik dabbu mari gara daxrisah tana haccase erre tawaya dabbu marata kadda gidbaabini garaamikini tasxisih tanima. Daaguk adda fakotuy arasihi daagu doolat abba Ismaacil Cumar Geele tas akih ayru kaadu Ciidal Adxaha ayru okinnukuy tokkeliye ciddi salataha Cali Sabiix mandar fan kinni haysitih yanima. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله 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 أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله. الله. الله أكبر. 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 إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle Qalis baqih mandara elle gereh yan arxala Qalis baqih hayyunti ka diimah kih kinni kah gereneh yaninim iyya tokkil kaadu salaata ka gamadala duuca kinni abeenima. الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اشمل، اللهم اشمل، اللهم اشمل بعفوك وغفرانك ورحمتك آباءنا وأمهاتنا وجميع أرحامنا ومن كان له فضل علينا. اللهم أدم على دولتنا جيبوتي الأمن والأمان وعلى سائر بلاد المسلمين أجمعين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والأمراض والنوازل والبعوض والشقاق وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا مغفورا لكم بإذن الله تعالى. وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. عيد مبارك. Ismaacil Cumar Gelle kinni gereneh yaninim Qalis baqih hayyunti tufuus iddi salaataha kin fan elle eemeteh yan arxala ya doolat abbaha kaadu carmaco kinni sinni ile caraka farxattaluk kinni kah gereneh yaninim iyya tu boora fan kinni salaataha gereneh yaninim inkeh. Maysal daga doolat abba Ismaacil Cumar Gelle tawaya ciddi cafaydata elle nannuh nan arxala Ciid al Adxa kinni kuwi Islaam baaruura ya Carab baaruura ka maggu baaruura kinni tahniyat farmu akka katamaateh tanim tokkil kaadu maggu baaruura ka amaatukku yenni rasuh kaadu bisuh marxu idaddala ya caafiyata ya baraarinnu kinni caagiteenih yaninim maggihi ruubeenih yanin ayyuftitteh addala ya tuhummay kaadu sinni ile caraka saayalti middigeh tanih tanna baaru kinni kuwi tu saay kaadu barci waaha ya bisuh iyyam kinni caagiteenih yaninim tu farmu kah elle timeteh tan arxala doolat abba Ismaacil Cumar Gelle issi ile caraka kaadu maggu baaruuraha Ciid al Adxa cafayda kin tamcim kinni caagiteh yanimi tuhu Islaama baaruuraha abbubti ya Carab baaruuraha abbubti kinni kuwi tokkil kaadu rasu ya xukuumata ya rasi ayyuntah inkihi baraarinnu ya caafiyata ya bisuh marxu ya dadal kinni caagiteh yanimi inki way kaadu saay elle deedalah yanih yanna baarulu bisuh marxu kee dadal inkih yakkuhu saay yan dabbim kinni caagiteh yanima doolat abba Ismaacil Cumar Gelle. Urih rasi dhaawu kinni edde nannuh nanimi tasaaku Ciid al Adxa cafaydaha inaytam mandara ka maggu booraari kinni salat elle abeenih yaninima. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. لا إله إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. أيها المؤمنون، إن العيد لمن أجمل المظاهر التي امتن الله سبحانه وتعالى على عباده، نحرص فيه على صفاء القلوب وتصفيتها من الضغائن والشحناء والأحقاد، ونكون من أهل العفو والصفح والتجاوز، ونتغافل عن الزلات والهفوات، وتكون الألفة والمحبة بيننا ظاهرة. مصلحة البلاد والعباد يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. عيدكم سعيد، كل عام وأنتم بخير. To huggamadala đaagusune henanimi gabotiki diplomaasi saqala yafah aagidatitaluk abit malaka Maxamud Cali Yusuf kinni tamakkil abeh yan yaabala ciddi qaffayda akaadu rasi ayyuntaay makku maral inkehi tamcim kinni usugu qaagiteh yanimi akattuhu tama ayru saayaay wagari tu'micinal abbah yanih yanimi rufuka haytam kinni. Edde yaabeh yanim isiile qaraka qadaalat malaka Cali Xasan Bahdoonu abeh yan yaabala iyyemihi taway kaadu ciddi tahniyata qaffayda kaadu makku marala tamcim kinni qaagitah iyyeh yanimi tuhu cuggaani baaroy Somaaliyaay gabotiy inki rasi ayyuntala ken tamcim kinni qaagitah iyyeh yanimi akattuh kaadu tama ayruhu qaffayda akaadu tu'micinal abbah yanih henanimi itta geyyah yanih henanimi booral kaadu sarat ittaluk abaanah yanimi kinni usugu edde yaabeh yanimi tuhul kaadu unka arcuhu nabam kinni fayliseh yanim abeh yan yaabal. Tonnah kaadu gabotiki tawaya Istad Guledili muggacisenih yaninna booral kaadu ciddi salaatah kinni maxsitenih yaninim rasi ayyuntiy cumruk kaddih labuksayihi to boorah fanna kinni haysitenih yaninim makku ayyunti. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Laakin way bannantahay inaad iska siibto ood iska qaado, tiraahdo tafaddalan minka, way iska bannantahay, laakiin adigu neefkan iyo haraggiisa iyo dhagartiisa wax la iibin karaa ma jirto, waa qaali karin si dariiqada Islaamka ama shareecada Islaamka waafaqsan. Waxaa u bannaan waddamadan Islaamka. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تشوف المسلمون إلى زيارة بيت الله الحرام. Tamu buuraffanah alfitti yakkeh yanam mara kinneytimi teh tanimi tunnaha balbalam makkaftal kaadu mice waya akah abakkinin innaha maggu mara yesayyoy labhay cundu kaddih labusayyih kinni akah hayyemeytenih yaninimi tunnaha alfitti yakkeh yanam mara kinni tama buurala salaataha kaadu gaabubteh tanimi Sheekh Maxmuud absiyye kinni tokkel kaadu salaata absiseh tanim yemiteh yanam mara. أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Halkay muslimiintu isugu yimaadaan naxariista Ilaahay baa ku soo daadegta, khayrka iyo wanaaggaa ku soo daadega. Inaan waxa weeyaan is ilaalinno, waa inaan mar walba digtooni iyo foojignaan waa inaan la nimaadno. Asbaabta inaan qaadanno diinteennu way na fartay. Sayyoke daalam malaakaye taamam malaakaa tokkili ittalluku sippeka madaffan kinni haystenih yaninima. Sippeka madaba elle gereynih yanin adxala tokkil kaadu tu madabih yattaha fanna kinni haystenih yaninima. Tama madaba akah naarginnaha maali waadulu gaxsi maalu elle yaxenih tuhummay kaadu taama lecara kaadu sayyuh isaamu hoodini araxata elle haanah yaninna madaba kinnuku tokkeli tubbola itti boottah tan maray sinnahmuku abbastaanah yaninna taamu mille kaadu nabama sayyu cukulaanah yaninim kinni hiyyitu kaadu xatu garisi haytah tana pinide awlaytu kinni edde sugtih tanim isi lecara tamakkel kaadu sippek Sacal Cumar Ibrahimi abih yanna yaabala iyyemihi ninni lecara kaadu sippek waadulu sayyuhu manu kursa abaasisnuku ituhlu maali waadulu kinni xatanaha ya maalu kinnihi yaxinih yaninimi tuhummay aalatitti edde taamitaanah yanini ammu giraaka kaadu abaanah yanini miliiken dukkaka suulaanah yaninim kinni to taamaha kaadu fantaadhawa pinidi itinciku wazaarattalihi kaadu linoho kinni iyyeh yanimi tuhul kaadu ammu giraaka abih yan yaabala taamalih abnahnana eddaadi itin fanal abbahaynaha yanna taamaya fantaaraw waadulu garisi hayna to taamalih abnahnana ammareha maggih kaadu tuhulni cukulaanaha kinni iyyeh yanimi akattuh kaadu banki waadul kaadu elle taamitinah kinni iyyeh yanimi inki waya sayyuh isaamu hoodini kursa abaasisnuhu yabaanah yaninna taama maali waadulu buulaystah yanna marihi dukkaka suulaanah yaninim kinni iyyeh yanim ammu giraaka tamakkel abih yanna yaabala. Sayyoke daalam malaakah tana Muumin Axmad Xasan kinni yabtih tanima. Fiiruk is abtih tan yaabal ittemihi tama madaba abah yanna taamay takkeh tana taama ubullahahan wacdi ruffiyo hayta kinni ittih tanimi tuhu sayyuhu isaamu hoodini sayyu abtah tana taamay tuhulu ken cukulaanah yaninimi lih tana muddu waksisa kinni ise ittih tanima. Akattuh kaadu tuhuluni cukultah tana finiya pay pinidih inkehi kursali gatta gaxsa kinni ittih tanimi. Tanimi taama wazaarattah kadu sinni le carakatuhlu kin cukulakai akattuh kadu banki waadulu maalu kadu arahtah gaxduuduwah yanna amaraya sippeki makkum kadu bulaysitah yanna amaraha. Abtah tanna taama kinni ette geytimtah tanimi tu umadaba kadu kes nagai kadu xatuy abbahanah enini amukirak abtih tanna yaabala is isi le carakatuh fayliseh sayyuh isaamuhlilke taamumi wakkahaytah tanimi tu hukuken dukka kasulanah yaninim kinni. Teetil xiggiltih tanimi taama malaaka Isman Ibrahim Rubli kinni. Taama malaaka Isman Ibrahim Rubli tukkili yabih yanna yaabala iyyemihi tamaha kadu ninni le caraka taama waadulu sayyu wazaaratatuhlu cukulaha kindiyyih yanimiyituh kadu tama sippeki abbahaytah tan taama fayla leh tanna taama yitineku wazaaratta kadu isi le caraka abbahaytah tanimituh inkihi faylisah kinni iyyeh yanimi sayyuh isaamuhlini wagittah tanimi rasukuudadalke bisu marxu waadulu rakiibuh ractah tanim kinnihiyituh gogirakatuh macar bahsiisanah yaninimi tasaaku edetanih tanna faru kinni usugu kassiseh yanimi leh tan muddu kinni dukka eddeyyeh yanim abih yanna yaabala. Dekel mandarala xatu kinni abinih yaninimiyituh eglaya sinni le caraka bulaysitah yanna maraha cusba sarihi mekla kinni abinih yaninima milyonuy 150 tamatih tanna duyye kinni tamakkil axwa akak abinih yaninimi wahan gamsake itineko waadulu tangixilleh tanna egla kinni tamahayituh asset deesittah tanna egla kinnukuy tukkilisi le caraka Dekel Pirifi Adan Darar Musa kinni tunnah edde sugtih tanimi rakakay migilisikitu edde xabta makkaabi kinni tama axwaha kadu edetengileh tanima tukkili misinkah bulaleh yanna amara kinni tamakkili axwa akaha abinih yaninimiy tuh inkihi tama maraya bulaysitah yanihi kadu xatu abanah yaninim kinni tu eglak sacalah enniyah yana Cali Maxammad Cali iyyem aabbenu Cafarfat. Maraya misinkaxaka biyakitah yani mangomu ciidisak sugneh, wacdina duma tekkeki maxaa wayaha lexehatto ciidi, tohu soositte kamar maggom ne ciidisak sugtemi, asaaku tekkeki directeur Cabdillaahi Caddaawe Segada, nehi yexeh yan sheki, milyonke 100 yakkeh yan laqconehi. Kay shaqaalake, way sarrana kaadu directrice ressources humaines Faatuma kaaduna, wokkeli diyenel tabisiyeh yan maraka, ciid mice ciid siinel yakkay, masaakiina tabteenih tanni ciid siyaka, yalli kaadu siinih yaadhagay. Rasidaw kella xabut tanimi tunnaha maysar daga kinnihi caawi malaakaka abbaha enni iyyah yana Cali Giddi Amarihi mawlidi bera kinni abe'lu numuyituh kaadu kay xaafataya malxinahaytuh xaafat kinni tuh elle abe'lunuh yaninimi caawi malaakaha kaadu cusbattaha tacziyaha farmu kinni tatursanah yanimi kay Rabbih addunyak taysi akira xay kak raceh yan burah marah iimaanke sabri xay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasidaw kella xabut makkitini caalam daagufan kinni tabenumuy daaku embul siinikka harcuk sugnennaha dabbum marih gara katattah tan disuyu HCR-il irikki haanah yanini isi le caraka gurantuk fukkacuh waadulu abteh tanna taamaka amuggaxsa ele dayyussih tan araxalatuh inki cangarah gaxissi hayte wacdi gitti caral kurabaake kumanuhuma buhuysan kinni iyyanah yaninimiyituh kah kinnimi dabbuh gerah yanna amarta boodah yanna gidbaabini kaddah yanna gidbaabina kinni usunno yibilelecenih yaninimiy tuhu umma daguhu ken dagaanah yaninim kinni tukkeli dabbuhu ken beyah yanna amaraya safarah ken beyahah yani kinni tukkel umma daguh ken dagtah tanimituhu Afrikaka dagah mut ractah tan baarurake ayrumawca baarura kinnihi yayrukkurma baaruraka Afrika kaadu dabbuhu gerah yanna maraha umma daguh ken dagtah tanimi tuhu agat cande kinni. Sinnil carakeh tawaya kaadu tamma arisoyu galli maruh waadulu dubuku dabbu mirihi taama elli haytah tani boolulu muruutun ke firi kaadu umma daguhu dabbuh gerah yan mara adagtah tanimi agat qandikini ittih tanim ayru kurmah Afrika lay 1100ku amu yakkih yan mara kini dubuk namma 2019 gidih fanat rabtih tanima. Abri dagi amma idetnik yaadi hadaqaluk nakah isinimi kul sali gaddag yaay mici baray. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.